Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu não tô em casa, eu tô fazendo faxina numa casa de uma amiga minha. E eu vim mostrar pra vocês como que é uma casa de CDHU, bem pequenininha, super limpinha, assim, sabe? Não tem quase sujeira nenhuma. E agora eu já lavei o banheiro, acabei de lavar o banheiro. O banheiro tá limpo já, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, o banheiro tá limpo, eu já acabei de lavar o banheiro. E vem agora pro quarto. O quarto também é bem limpinho, mas tira pó. Eu jogo água no chão, esfrego e puxo a água aqui pra cá. E depois tem outro quarto aqui. Eu já dobrei uma roupinha que tinha, né? E é isso, ó. É bem limpinho aqui. Aí tem a sala aqui, ó. A cozinha logo aqui. É tudo bem limpinho. Então, bora lá acompanhar. Se você não é inscrito aqui no canal, aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações e acompanha eu aí nas faxinas e tudo mais. Vamos lá, gente. Eu tô sem tripé, então se o vídeo ficar, a qualidade do vídeo ficar um pouco ruim, não liguem, por conta que eu tô sem tripé, então, né, tem que ir improvisando. Resolvi gravar pra vocês, né, ver como que é. Eu venho aqui toda quinta-feira. Toda quinta eu venho aqui nessa casa limpar pra ela, porque como ela fica fora, aí ela vem tipo de final de semana. E o final de semana tá limpo, né? Como eu já limpo outra de sexta. Então eu venho aqui de quinta e deixo tudo limpinho pra ela chegar. Na sexta-feira tá tudo em ordem. Então bora lá, gente. Okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me, don't let me, don't let me go. While you make my heart beat faster when we get close. Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta know. If it's you and me, hey, it's what you need. Okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you... Pronto, gente, aqui o quarto já finalizei. Agora eu vou pro outro aqui. Esse aqui eu acabei de ligar o ventilador pra poder ir mais rápido, né? Secar o chão mais rápido. Então aqui quase nem tem móveis aqui nessa parte. É mais mesmo tirar, limpar a janela, passar um pano aqui no guarda-roupa e limpar o chão. Só aqui eu acho que eu não vou conseguir gravar, porque aqui não tem nada pra me escorar o celular, só se eu escorar na cama. Vou tentar. Aí eu mostro tudo aqui pra vocês também, se eu conseguir, né? Se eu procurar os panos que eu tava. Achei. Tem que entrar aqui no guarda-roupa. Passar outro pano aqui. Então eu vou limpar aqui o outro, gente. Vou passar um álcool aqui na janela, porque depois eu lavo por fora.
Okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me, don't let me, don't let me go. Why you make my heart beat faster when we get close? Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta know. If it's you and me, hey, it's what you need, hey. I gotta know. Gente, aqui o quarto já finalizei. Só vou passar outro pano seco aqui. Passei um molhado, agora vou passar um seco. E vou passar um cheirinho. Deixa eu pegar o cheirinho aqui. Gente, lá no Instagram da @casa da Lara, eu vou colocar aqui pra vocês seguirem. Segue lá. Lá tem bastante dicas do que eu uso. Eu tenho também grupo de promoções, que sempre tem produtos de limpeza, então corre lá. Eu vou colocar o link do grupo aqui. Gente, já finalizei aqui o quarto. Agora eu vou passar um pano seco com cheirinho e ir pra sala. Aí eu consigo gravar mais aqui na sala, que aqui na sala tem como eu colocar escorar no celular, né? Então, vamos lá que agora eu vou vir aqui pra sala. We had everything. Then one day you just got up and left. Said he's cool and got nicer teeth. I bet he's like a masterpiece. And I bet he's got a bigger cock. Twice my height and built like a rock. I need to ditch all these intrusive thoughts. One more deep and I'm all out of love. But I'm not sad about it. It's clear that you're a scoundrel, but you were out of my league. And it's clear to see we were never meant to be. You asked me if I'd write a tune to tell you how much I love you. Then you went off with some dude. I did a Taylor or a song about it. I hope he gives you all you want, 'cause I feel fucking miserable. You asked me if I'd write a tune, so I wrote one to say fuck you. I wish I knew what was coming next. I'm one wank away from having no sex. Think I'll put my heart to the test, and I'll find a yummy mummy who can break my heart next. But at least she'll buy me things. She's got financial capabilities. I'm due a new TV, so I think maybe she'll be the one for me. And I'll be proper proud about it. My friends will be so jealous of the yummy mummy special, but I won't be too loud about it. Shit, I'll keep it super private. You asked me if I'd write a tune to tell you how much I love you. Then you went off with some dude. I did a Taylor or a song about it. I hope he gives you all you want, 'cause I feel fucking miserable. You asked me if I'd write a tune, so I wrote one to say fuck you. We had everything. Then one day you just got up and left. Said he's cool and got nicer teeth. I bet he's like a masterpiece. And I bet he's got a bigger cock. Twice my height and built like a rock. I need to ditch all these intrusive thoughts. One more deep and I'm all out of love. But I'm not sad about it. It's clear that you're a scoundrel, but you were out of my league. And it's clear to see we were never meant to be. You asked me if I'd write a tune to tell you how much I love you. Then you went off with
some do. I did a Taylor wrote a song about it. I hope he gives you all you want, 'cause I feel fucking miserable. You asked me if I'd write a tune, so I wrote one to say fuck you. I wish I knew what was coming next. I'm one wank away from having no sex. I think I'll put my heart to the test, and I'll find a yummy mummy who can break my heart next. But at least she'll buy me things. She's got financial capabilities. I'm due a new TV, so I think maybe she'll be the one for me. And I'll be proper proud about it. My friends will be so jealous of the yummy mummy special, but I won't be. Gente, acabei a sala. Vim aqui agora pra cozinha. Tá adiantando. Já lavei a pia, tudo, vitrô. Já limpei aqui a mesa. E agora eu vou... Acabei de esfregar o chão, vou puxar água agora. Então eu vou colocar aqui, porque não tem onde colocar. Então tem que ficar procurando um lugar pra colocar. Então eu vou tentar colocar aqui e gravar um pouquinho aqui. We had everything. Then one day you just got up and left. Said he's cool and got nicer teeth. I bet he's like a masterpiece. And I bet he's got a bigger cock. Twice my height and built like a rock. I need to ditch all these intrusive thoughts. One more deep and I'm all out of love. But I'm not sad about it. It's clear that you're a scoundrel, but you were out of my league, and it's clear to see we were never meant to be. You asked me if I'd write a tune to tell you how much I love you. Then you went off with some dude. I did a Taylor wrote a song about it. I hope he gives you all you want, 'cause I feel fucking miserable. You asked me if I'd write a tune, so I wrote one to say fuck you. I wish I knew what was coming next. I'm one wank away from having no sex. I think I'll put my heart to the test. Pronto, gente, já finalizei aqui a cozinha. Bem rapidinho. Deixa eu mostrar aqui. Ó, tá tudo limpinho. O chão. A sala, que eu vou terminar de descer as coisas, né? A hora que tiver finalizado tudo, a hora que eu terminar de descer, só vou dar uma secada aqui. Eu volto gravar como ficou aqui pra vocês, tudo arrumadinho. Pronto, gente, vou finalizando o vídeo por aqui, ó. A sala tá limpinha, tudo arrumadinho. A cozinha também. O banheiro. Aí depois, na hora que ela chega, ela coloca os tapetes. Aí o quarto também, eu já coloquei a roupa que eu dobrei ali. E o quarto do menino deles. Tudo limpinho. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar like aí, muito like. Se inscrever no canal e ative o sininho para receber as notificações. E muito obrigada por assistir até aqui. Tchau, tchau.